Ngamera. Tadi tongho sih. Ya, jindah. Terkesip. Kurang kapan? Baik, lagi masuk. Ya. Putar kan mas. Nggak ada titik. Nah, benua. Ini langsung meter. Kok, muter lagi kan? Itu tuh aja kata. Oh, kata lah. Maksudnya, Tunggu kan, mun kana cangkeng ngas. Untuk ngelawidang. berapa? Berapa? Gede. Iya banyak. Kayu ngonyonyod, kayu karet. Bener. Yang kedua mah tadi ada beak ini katanya. Yang itu ngebeak. Yang lepas menang tekan. Gede. Oh, gede. Dia tinggal lagi gede, dia tinggal lagi gede. Ini yang tuh nanya. Dia tinggal lagi gede. Dia tinggal lagi. Sop. Heeh. Tanggung saya di ujung-ujungan kan. Itu mah. Yang untuk bongkaran tangkas, bongkar pasang rantai. Caranya. Bisa mana balik kok deh. Apa kan? Tahan eta. Tangkarakan. Buka. Sok buka. Jadi tahap seperti ini. Nggak,